Silakan. Dan nanti juga kita akan galang donasi bersama ACT. Sembari nanti Bapak memberikan ceramah, kita juga akan lakukan galang donasi dari ACT. Bapak Abdul Somad, disilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baa kaba urang Minangkabau? Baa kaba urang Padang? Insya Allah, nan hadir acara iko pulang ka rumah diampunkan Allah segala dosa-dosa. Bersyukur kepada Allah atas nikmat yang besar ini dengan mengucapkan Alhamdulillahirabbil alamin. Bersalawat kepada Nabi Muhammad dengan mengirimkan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Dikasih hadiah sate Padang, busuk. Dikasih hadiah baju koko, lapuk. Dikasih hadiah buku dan Quran, itulah kenangan abadi. Lah 43 taun ambo iduik, baru iko dapek hadiah Quran bahaso Minangkabau. Ambo bacokan terjemahnyo, yo. Beko kalau ado acara-acara di Padang, di Bukittinggi, jan lagi baco Quran sajo, tapi bacokan terjemahnyo, setuju? Tapi nan dibaco Quran pakai terjemah Minangkabau. Ayatnyo ambo acak-acak, terserah ambo lah. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير. Terjemahnya, diharamkan untuk kalian mamakan bangkai, darah, dan dagiang kandiak. وما أهل لغير الله به. Diharamkan bagi kamu mamakan nan diabiah indak ateh namo Allah Ta'ala. Diam sajolah. Yang kritik-kritik, iko ustaz ko. Tangah sajolah. والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة. Jan dimakan binatang nan tacakiak, nan ditokok. Oh, berarti awak salamo iko makan, ilang pulo diambuih angin. Lah, sadaqallahul azim, diambuih angin. Makonyo baco Quran jan di tapi pantai. Tarimo kasih, Pak. Hadiahnyo sampai mati ambo ingek. Ambo ceramah di siko 15 minik. Di tangah iko 15 minik. Sasudah itu di sabalah iko 15 minik. Dek ambo diagiah wakatu dek apak komandan Denpom sampai 5.30. Kalau sampai lewat, pistol lah iduik. Jaleh. Siko dulu. Yang sama-sama kita hormati, Bapak Wakil Gubernur Sumatera Barat, Bapak Wali Kota Padang, Bapak Wakil Wali Kota, Ketua DPRD, Kapolresta, Dandim, Kajari, Dandenpom, foto ambo nan paling gadang. Nenek mamak alim ulama candiak pandai bundo kanduang, nan gadang indak diimbau gala, nan ketek indak disabuik namo. Insya Allah awak sadonyo dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nan di ateh tagak, hati-hati jatuah. Kalau galak, ditahan-tahan. Nan dilapeh beko, kalua dari atah, kalua jo di bawah. Iko bendera Republik Indonesia ko gantilah. Lah bara kali Agustus ndak ado ganti. Iko sebelum Pak Komandan Denpom berang, elok ambo berang dulu. Iko bukan setia, kalau setia bali baru. Iko lah satangah lai. Begitulah orang Minang cinta terhadap negara kesatuan Republik Indonesia. Betul? Buya Hamka dari mana? Minang. Buya Muhammad Nasir dari mana? Minang. Jangan ragukan orang Minangkabau cinta negara kesatuan Republik Indonesia. Betul? Betul. Maka hari ini kita berkumpul bersama, berdoa bersama, supaya